Belaino wana machine jake lahar pati mongo shak dukhum manani nangka ram chukuo pori tongnai khoroknai koktmao saiman kha tini diponi damsa tammani jorawo Elina Deborma bai Kim Deborma Assam Rifle School of Project jamarenani thangmani tei jamarewe kifilmani jorawono atomsa astobal ganani lamao otulno overtake khainani thangai otutai Maruti van no thutai klang thangmani bai borok thayano klai shak dukhum manlaikha bike chaloknai Kim Deborma bai logio kajak bini logi ni dol Elina Deborma belaino serious khlai shak dukhum manlaikha borok bornot langthang jaka logino jibi shaknai nogo borok tabuk shaknai jagi tongo belai serious halogono Elina tei Kim Deborma Assam Rifle School of Class 9 no poribui tongo tei Elina Deborma ni kami lembu thora amchayo tei Kim Deborma ni kami takarjola amchayo ni koktmao saiman kha haini bagina bini ma phate lukurokno all lahar pate mungbai Kim Deborma ni tei Elina Deborma ni buma bufa song lukurokno koikha bike chaloknani bagai helmet thubui bike chaloknani tei amhai khlai dowi chalokya kare boino overtake khaya khlai mal khongtei guri khongrok chaloknan bagini koikha omahai lahar pati mungbai tabukni cherai siglarok kabangmano keboba langma arewi tong keboba shak dukhuman lai tong haini bagino bike chaloknani jorawo shak tharei hoja khlai chaloknani bagai kokkajar kha hasini siglarokno bini buma bufa song